Оршот дийнахь кхелахоша 4 шо хан кхайкхийна Цициев Аюб билламца маьрша ваккха катохе аьлла тӀедожийна Евробердо. Цунна кхел яр доьзна ду цо бинчу бакъонаш ларъяран белхаца. Нийса кхел дӀаяхьа цуьнан хилла бакъо а ца ларйина аьлла билгалдаьккхина Европан пачхьалкхаша. Цул совнах Нохчийчохь адамийн бакъонаш Ӏалашъеш ца хилар, оцу махкахь мостагӀаллин, кхерамийн хьал хиларан рогӀера масал ду иза аьлла Евробердо. Оцу юкъанна Санкт-Петербургерчу Неван проспектехь нохчийн бакъонаш ларъярхочун Цициев Аюбан тӀехӀуттуш гӀо лаьцна меттигера жигархой дӀалецна полисхоша. Иштта ГӀирмин гӀезалошкахьа акци хӀотто а дагахь цу дийнахь жигархой. Амма церан карара плакаташ дӀа а дохуш, дӀалецнера полисхоша пикет декъахой, цхьаммо арз дина шайга аьлла. Ткъа Цициев Аюб кхелан процессан юкъагӀоьртина дац шаьш цхьана а кепара аьлла хаам бина Нохчийчоьнан Ӏедалхоша. ЮкъагӀортар хилла дац, ткъа малхбузерчу цхьацца йолчу Оьрсийчуьрчу организацеша психологин тӀеӀаткъам бора аьлла мехкан куьйгалхочун пресс-секретаро Каримов Эльвис. Оьрсийчоьнан бахархошна Шемахь, Ливанехь садаӀар хьехна Пачхьалкхан Думан депутато Милонов Виталис оцу мехкашкахь зударшца лараме хиларна. Культура, зударшка болу ларам кхин а лакхарчу тӀегӀанехь болу пачхьалкхаш ю, масала, Ливане садаӀа эха деза, Шема а ваха мегар ду. Цигахь цхьаммо хьох пӀелг Ӏуттур бац, эвхьаза вала гӀерташ, зудчун коча а оьхур бац цигахь, дӀахьедина депутато. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра беша таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.